Halo, sanjak kahamang tini program nanya pajak tini to Bizu mela state level tini dituri ba phanya hanane knawi nanya phaimane reality o ba spunu gya ko hanane nayan hni phaimane nasiti borok to kabang no phaikya asike no borok bangkha naitung din rok pesak nuk manayani ro dituri ba rajabma rok nok nang phunukano tabuk hingke resabya sini sekang berai tongo kornadi borok bisipang borok kubunan khana yang tise sekabang mangrok no tebo engkana te phunukano tabuk hingke chwng oro kanani bagoi phai tongna nai tongo obo tintala aske no kusuk nasiti borok oro kana bagoi kobak kaisi tongkha baksa hingke line chima basa blasa tini ke ma line lok mani naidi oro line ma basa wano tabo khe chwng bo line basanani thangui tongo buinse laso ma basa sinai nari yango bisik borok bangpa tini khe fil jaga chaklai glak tebsi phai tong khub kwbangma borok tosi phaibaia ko asukse borok bangkha hingke to kana bagoi oro line o basajak line bo lokolog ma naidi bisik jora tongkha pura 1 ghonta hairong khana line basamani tafang se ma kaya kho nasingui ma tongkho yakong ro bai sukka nasingmang no tax ma kao naidi pelet changkhamo klainani chance tongo sukmani bo gleisi tongo 3 tala bo hainte de gleijakse naidi yakili khajak sida mar tabuk hingke yang tolao kisa berai tongo naijaknai rok naidi norma phunukano swnamjak naithok naithok sida yang tola bwkhak hingke nok bwsa bwsa bo naidi po oro khe kajaknai 3 tala obo norma kaphur bang phunukano obo aske no jugo pura lighting bai tha naithokma khe pura sajokjak yang sorok bwkhago kisa nainaigrwnai naidi koro o sajogoi mani abo belai kheno naithok I love Bizu hini style ke swnamjak buiar kwbangma photo shoot khai tongo photo bujak tonglaio naidi rituri bana naina bagoi buinse swkang no sopaijak tabuk hingke ko berao chwng hapnai gurinai oro baksa baksa ke sao lama rok koro hinui hingke chwng tabuk hapnai kormo rok kabai kha hingke obo hingke ek tala oro khe aske no rimi se omo wa oro ek tala o kamani pore bo kabai khe yang guribai khe goa bera gurima jaga o thangnai hingko chwng tabuk hingke o bera gurima jaga phaikya himui tonglaio pasak nongo phunukgano naitongdi aske no maar pura lengsogo oro gurinani no komse kom no 3 ghonta hairokle nangna 2 ghonta 2.5 ghonta le kom no 2.5 ghonta rok gnai aske no maar omo
himani lama bori mijak pura tabuk hingke borok rok basuk phaya kohonai borok kom kohonai chwng borok kom sasano guri nai guri nani hinui hammani abo pura kotoma area bo akini jaga rok nakhana mo snamang no waisa po nang mahai rok bo guri jeko tabuk no taklani first time guri o anti bera no chhawmanu ni mela Bizu mela Najawa bera mang selama senamjak yang ken ke parang mayajat lama kha lama tisimin ma thangnai jarabo lama korok hai katai sokui maniyat aro sma thangnai oma haimang chaita jaga senamjak chaita room hingke jeng tabu himi tonglaio sok paikha jagao Ma, kipilai domani. Tis soguya ko malaya ko. Haskin lengka. Lama koroi te sama kipilai ko. Ndi an logi phabi di. Leng suka. Te sak ketar thama hi piu pa. Leng suka bahai kejan sogini kyang lewana suka phaile phajaka gurna hanai lama buri mimani wati phai rijak sida skin marangkhe doi himi nai sukang baske speed ke him samalang le yakung bo samani marang suka kote kisa step sok panya nai jongkha skin marang jak Oma haimang se pura chaita gudnani tabuk sopai khe duitang kham bai hingke bisingo iko mokhe borongni matai nok bisingo matai photo rijak konaidi duitang kham bai hingke tai duita tongkho tabu se lama thik khimjak silai lama koro ya hingke tinta rong khamo lama koro uise duita sikwa aske lengka lama koro orobo asken marga marung suka yang mulai ting teh bazang na chung sa hai marung sa norok nai hangke khali rok nai mano khali tewi sang phinai goria mela bai soman kalayo Bizu mela himang tini yakon rok thupu bai sungnai ke yakon kuk bai ni kha horo nogo thangai mu thupur khe mu thama kha khu siglang asken marnai Ang sasa himaya na di bos rai puna an sa tep saka doi himanu botu sling je kwasu hang le lengmani se busu marngi jongkha tebus rai sa chikon je himo oro asken mo leng je go se borse Berkuasa bagar kisah kata matokha. Pakai kamera. Masa tahu maksudnya ini. Lama koroi orang betul lagi. Uma hai mang sa chama guru.
How last? Utara. Tabu ke foto laba sana yen payo. Nah ini kota kota kasih. समझ में नहीं आएगा फिर भी जैसे सही नो वो Bizu both he needed Bizu both he needed I forgot man. I'm so sorry. This much I can remember, man.